Alor, bismillahir rahmanir rahim. Soura Al-Kawthar. Se soura ki pli kourt ki ena dan Koran Sharif. Li kontenir trwa ayat. Li kontenir trwa ayat, kouma nou tou nou kone. E se enn soura ki lamazorite de bann mouselman, zot konn li par ker, e zot abitie resit li dan zot namaz. Mintnan, sa soura la, malgre li kourt an term so mo, me an term so maani e an term so langaz, so elokans, sertennman, inn ariv lor pik de lelokans. Dakor? Inn ariv lor pik de lelokans. Sa, pena okenn kestion lor la, parski sa se Allah so parol. Allah so parol, kalamullah, e pena okenn konparezon ant Allah so parol e insan so parol. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa sosiete ki li ti vini la, sa bann Arab la pa ti konn lir, ekrir, me selman zot ti bien elokan dan lalang arab, e zot ti, kouma dir, asiz, zot kapav dir enn poem de santenn ash'ar. Alor, e zot ti gran nor lor la. Alor, Koran, enn parmi so bann mu'jiza, se so langaz. Dakor? Aster, soura Kawthar, bann oulama kan inn explike, alor, sa se tafsir de At-Tahrir, tafsir At-Tahrir wa Tanwir, tafsir Ibn Ashur. Right? Sa tafsir la, mo'nn ouver enn soft copy devan zot la. Li enn tafsir bien interesan. Right? Li enn tafsir bien interesan. Okontrer, mwa, mo pe rod sa tafsir la, mo pena li an hard copy. Me inshallah, kan nou pou ale, parski shipping kout ser, me nou pou bizin rod li sa. Parski sa tafsir la, li explik bann pwin de balagha de Koran avek detay. Right? Enn parmi bann kiksoz, kouma dir, ki spesial dan sa tafsir de Ibn Ashur, se li explik bann pwin de balagha. Aster, nou sertennman, mo pa pou pran, nou fek pe travay Mahmouz, donk, mo pa pou pran bann pwin de balagha ki advance avek zot. Me zis enn soz, mo pou atir ou latansion, e apartir sa, nou konpran langaz Koran, kouma li enn mu'jiza, right? Kouma sa finn challenge bann kafir, me pa pe kapav prodwir enn kalam koumsa, enn ayat ki ena dan Koran pa pe kapav prodwir. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, right? Alor, "Inna a'taynakal kawthar." Tradiksion ki nou tradwir, right? Ala Hazrat inn tradwir, sertennman. Alor, Allah, dan sa ayat la, li pe adres a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn kontex dan ki sa ayat la finn desann, sa osi inportan pou rapel. Right? Alor, nou pena letan pou rant ladan. Me, alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna a'taynakal kawthar." O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, sertennman nou finn akord twa al-Kawthar, labondans. Al-Kawthar, bann oulama inn koz boukou lor la, ou trouve la, li pou explik nou Al-Kawthar, right, alor, Al-Kawthar. Mintnan, answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasalli li rabbika wanhar." Alor, fer namaz, fasalli. Allah pe adres a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la. Fasalli li rabbika. Fer namaz pou to Rab, wanhar, e fer sakrifis, qurbani. Aster, avan enn pwin de balagha, enn pwin de tazkiya. Ok? Enn pwin de tazkiya, se, kouma dir, ki kapav fer nou vinn bann meyer mouselman. Parfwa, ena dimoun, bann fos baba, zot dir, "Oh, be, to kone, mo'nn fini ariv enn nivo bien ot, mo pa bizin fer namaz." Li dir, "Be twa, to'nn ariv enn nivo bien ot." Huzur sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir li, "Inna a'taynakal kawthar." O Mahboub, nou'nn donn twa al-Kawthar, labondans, khayr kathir. Malgre sa, e Huzur, Allah finn amenn li ziska kot okenn lespri pa kapav arive, a lokazion de Al-Mi'raj. Alor, pena personn ki'nn gagn plis ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pena personn ki'nn ariv pli ot ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ke se swa fizikman, ke se swa an term loner. Bon, kan nou dir ot, alor ena enn, parey kouma nou dir lao la, pe gagn lord depi lao la. Me la, se pa lao fizikman, ou pe konpran, me lord depi lao la, nou konpran, se majaz. Alor, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, an term maqam, martaba osi, li ot, metaphorically, kouma nou dir. E an term fizikman osi, li'nn ariv pli ot ki ninport ki kreatir kapav arive. Lespri pa kapav arive. E Allah finn akord li Al-Kawthar. Malgre sa, Allah pe dir, "O Mahboub, fasalli." O Mahboub, fer namaz. E Huzur dir, freser de so lizie trouv dan namaz, aw kama qal alayhi salam. Zordi nou pa fer namaz. Zordi pou enn wi, pou enn non, nou kit namaz. Li pa bon sa. Li pa bon, nou bizin fer namaz. Anyway, seki mo ti anvi montre ou la, bote de Al-Qur'an Al-Karim. Remarke isi, inn servi inna a'tayna. Inna, sertennman nou. A'tayna, nou finn akord ka, you. Alor, Allah pe koz avek Nabi Karim. Sertennman nou finn akord twa Al-Kawthar. Aster, fer koumadir ou, pou konpran kontex la bien, pou konpran sa pwin de balagha. Fer koumadir ou pe koz avek ou zanfan. Ou dir li, "Mo'nn donn twa 1000 roupi. Alor, to amenn enn liv, alor, to amenn enn liv pou mwa." Right? Fraz la li korek la, parski ou pe dir li, "Mo finn donn twa 1000 roupi, to amenn enn liv pou mwa." Ou'nn koumanse par mo, ou terminn li pou mwa. Oubien ou dir li, "Nou finn donn twa tel kiksoz." Alor, kom paran, nou finn donn twa tou seki to bizin, alor, an retour, to bizin ena respe pou nou. Ou pe konpran la? Nou pe koz nou, an term de nou. Allah pe dir, "Inna a'taynaka al-kawthar." O Mahboub, sertennman nou finn donn twa, nou finn, e isi sa nou la, se royal. Setadir, nou pa ve dir ki ena kikenn asosie avek Allah. Non, na'udhubillah, non. Allah li wahid, Allah li inik. Alor, sertennman nou finn donn twa Al-Kawthar. Me normalman, kan li'nn dir sa, nou finn donn twa, alor li ti kapav dir, "Fasalli lana." Fer namaz pou nou. Ou konpran? Sa nou dir sa, muqtada al-zahir. Requirement, koumadir, kalam la, kan li'nn servi nou finn donn twa, alor fer namaz pou nou. Normalman, nou koze koumsa. Me lakestion ki poze, be kifer li'nn servi nou, o Mahboub, nou finn, e sa nou la inn paret de la, inna a'tayna. Me toutswit apre, li pa dir fasalli lana, li dir fasalli li rabbika, fer namaz pou to Rabb. Kestion se kifer li pa'nn servi, kifer li pa'nn dir fasalli lana. Mo espere zot pe konpran lakestion. Right? Aster la, Tafsir Ibn Ashur, li dir nou kelke soz. E apre, ena ankor enn kiksoz ki mwa, yer mo ti dir sa bann zelev dan klas, alhamdulillah, zordi mo'nn trouv enn referans de sa. Mo pou dir sa taler la. Ena ankor enn pwin, me nou get Tafsir de Ibn Ashur. Li dir, "والعدول عن الضمير إلى الاسم الظاهر في قوله فصل لربك دون فصل لنا." Alor, ki li pe koze? Li pe dir nou larezon kifer li pa'nn servi, li pa'nn dir fasalli lana. Right? Li pa'nn servi damir na. Li'nn servi enn ismu zahir. Alor, bann ki ti dan klas yer, zot pou rapel, nou ti pe servi sa term izhar. Ok? Parski li'nn servi rabbika, li rabbika. Alor, والعدول عن الضمير إلى الاسم الظاهر في قوله فصل لربك دون فصل لنا. Rezon ki Ibn Ashur donn nou la, li dir, parski في لفظ الرب من الإيماء إلى استحقاقه العبادة لأجل ربوبيته فضلا عن فرط إنعامه. Li dir nou, li pa'nn servi فصل لنا, li dir li'nn servi فصل لربك, parski dan lemo Rabb, kan nou dir Rabb, الحمد لله رب العالمين, Rabb. Sa mo Rabb la, atraver sa, pe donn enn indikasion ki, alor, pa'nn dir la, fer namaz pou to Rabb, fer namaz pou to Rabb. Me sa mo Rabb la, ki nou tradwir par Segner, alor, sa ena enn indikasion ladan ki zis Allah ki merit ladorasion. لأجل ربوبيته, parski Allah sel li posed rububiyya. Allah sel li Segner de tou. Alor, Allah limem ki nouri tou, Allah limem ki Khaliq, Allah limem li Razik, Allah limem li fer lapli tonbe, Allah sel li donn lavi, Allah sel donn lamor. Right? Allah li Rabbul Alamin. Alor, o Mahboub, فصل لربك, fer namaz pou sa Rabb la. Pe konpran? Akoz sa, li pa'nn dir فصل لنا, فصل لربك. فضلا عن فرط إنعامه, apart ansam avek bann labondans de in'am ki Allah fer. Alor, kan nou pe fer namaz, nou pe dir الحمد لله رب العالمين, pe fer nou rapel ki nou pe fer ibadat de sa Rabb, selwi ki donn mwa manze, selwi ki donn mwa lavi, selwi ki donn mwa tou. Ki nou ti ena, ki mo kapav dir pou mwa sa? کچھ نہیں۔ کچھ نہیں۔ کچھ نہیں۔ Nanye non. Ziska nou lavi pa pou nou, akoz sa swisid haram. Nanye pa pou nou. Ki nou ti ete? Adam. Nou ti inexistan. Nou bout pa ti ena. Ou konpran? Zis Allah ti existe. E out of nothing, Allah finn kre nou. E li'nn kre nou, e li'nn donn nou tousala. الحمد لله رب العالمين. E li الرحمن الرحيم. Me, an mem tan, li مالك يوم الدين. Alor, إياك نعبد وإياك نستعين. To tousel nou adore, avek to tousel nou demande. Donk, اهدنا الصراط المستقيم. Gid nou dan semin la. Ya Rab, nou pe fer zis to ibadat, avek to tousel nou pe demande, gid nou dan semin la. Ki semin drwat? Ou pe konpran, ena enn link dan Soura Fatiha. Li zoli sa, li extra zoli. Nou pena boukou letan, me extra zoli. Kot nou ena konpran sa? فصل لربك. Kalam la, so zahir, ti bizin فصل لنا. Kouma dir? Muqtada zahir, kouma nou dir sa? Alor sa, se dernie sapit dan sa liv la ki nou termine yer dan Ilmul Ma'ani. Vedir dan akademi nou pe fer sa. Aster, samdi nou pe koumans Ilmul Bayan. Right? Aster, si zot ena kouraz, ankor enn pwin mo dir zot la, mo finn highlight li. Allah subhanahu wa ta'ala, alor li ti kapav dir فصل لنا, fer namaz pou nou, me li pa'nn dir sa. Li dir فصل لربك, fer namaz pou to Rabb. Nou fini konpran kifer li'nn servi lemo Rabb. Ok? Nou konpran sa. Me lakestion se, be kifer li'nn dir فصل لربك? Fer namaz pou to Rabb. O Mahboub, sallallahu alayhi wa sallam, fer namaz pou to Rabb. Fer namaz pou to Rabb. Allah li Rabb de tou, li Rabbul Alamin. Me Allah pe dir, o Mahboub, fer namaz de to Rabb. Alor la, dan sa ka la, ena pe montre nou tashrif de An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Setadir loner, sharaf ki Allah finn akord a Nabi Karim. Ou konpran? Alor, par exanp, enn paran, kan li dir li kontan, li kontan so zanfan, sertennman, pena konparezon avek makhlouk, me zis pou konpran sa, mo zanfan sa. Right? Mwa mo to papa, mwa mo to mama. Right? Alor, وإضافة رب إلى ضمير المخاطب لقصد تشريف النبي صلى الله عليه وسلم. Sa ka la inn servi pou montre grander de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. وتقريبه, e pou montre ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konbien li pros avek Allah so rahmat. Li Allah so mahboub. Right? Pena kikenn pli pre avek Allah an term loner ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Right? تقريبه. Alor, taqrib, ki bab sa? Tashrif, ki bab sa? Hein? Ki bab sa? Bab taf'il. Sharrafa yusharrifu tashrif. Right? Nou, nou konn zis tashrif rakhna petet, tashrif rakhna, asize. Right? Me tashrif, sharrafa yusharrifu, tashrif. Onore. Taqrib. Ki bab sa? Taf'il. Qarraba yuqarribu taqrib, fer vinn pre. Qarib karna. Alor sa damir ka ki ena la, pou montre ki Nabi Karim, loner ki Allah finn akord li, Allah finn rapros li avek li an term loner, maqam, martaba, e wa fihi, e osi ena enn indikasion ta'rid, bi annahu yuribbuhu wa yura'afu bihi. Ladan ena enn indikasion ki Allah, li take care, li pran swin de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Allah li compassionate vizavi so Habib sallallahu alayhi wa sallam. Alor, mo ti dir ou taler la, ena enn kontex shane nuzul de sa ayat la. Ok, bann koufar ti koz move konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Right? Zot al lir sa, zot al lir, mo pa pran dan bann detay. Zot lir, zot pou gagn li dan bann tafsir. Me, kan pe dir li rabbika, koumsi pe oule dir, o mahboub, pa pran bann la kont. Parski ou ena ou Rab, ou Rab, ou Rab. Li ou Rab. Li take care de ou e li compassionate vizavi ou e li ena akord ou Al-Kawthar. Alor pa pran bann la traka, fasalli, ena freser de ou lizie dan namaz, non. O mahboub, fasalli li rabbika, fer namaz de ou Rab, avoy bann la promne. Wi. Aster, nou lir kat lalinn la. Pe konpran? Kat lalinn. Imazine, nou fer enn tafsir, Soura Kawthar, nou lir tou sa bann lalinn la. Zot pe enjoy, non? Zot pe enjoy. Me si nou resi lir tou sa. Alor, imazinn sa plezir ki sa nou rouh pou gagne. Pena plezir pou vant ladan, parski pa pe gagn briani. Me plezir rouh, li vo plis ki plezir vant, malgre vant la osi nou bizin plin, nou bizin manze. Me sa se, aster, ena ankor enn pwin ki yer mo ti dir dan klas. Me zordi mo trouv enn referans de sa, ki mo terminn avek sa, kan li dir fasalli li rabbika, li pa dir fasalli lana. Alor, zot kone, na isi se royal, setadir nou, e pena personn asosie avek Allah. Me fasalli lana, kikenn ti kapav panse Allah pe dir fer namaz pou nou, alor, naoudhu billah, naoudhu billah, ena kikenn asosie avek li. Pe konpran? Parey kouma kan nou, nou koze, nou dir, be, gard enn plas pou nou. Alor, ou pou konpran, be enn plas pou nou, be, ena kapav plis ki enn dimoun pe vini. Be fasalli lana, kikenn ti kapav panse, ena kikenn ankor avek Allah, maadallah, ki merit nou fer namaz pou li, naoudhu billah min dhalik. Sa panse la ti kapav vini, e sa se shirk, parski ibadat se zis Allah ki merite. Alor Allah li dir li, fasalli li rabbika, li servi lemo Rabb ki singular, fer namaz pou to Rabb, parski se zis Allah ki merit ladorasion. Konpran? Alor sa se enn parmi bann rezon. Akoz sa, alor ena enn istwar deryer Soura Al-Kawthar avek Musaylima Kadhab. Si mo rapel, lasemenn prosenn mo rakont zot depi tafsir Ibn Kathir. Right? Akoz sa, mem li short, me an term de balagha, inn ariv lor pik de balagha. Sa se Koran. Sa se pli gran mu'jiza de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki devan nou, me ki malerezman pa gagn nou latansion kom il se doit. Malerezman, malerezman. Ou konpran? Anyway, alhamdulillah, nou aprann kelke soz, mo espere zot benefisie. Nou terminn la mem. Nou pou kontigne lasemenn prosenn. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.